Hello Zomite, i dam hiam aw guai? I channel panin ah kimuak leuleu hang ei. I Kawlgam sung thuthangte, ka kaihkhop mante simna nei kik ni maw. A masa penin ah kong gen nop in ah, hih channel a hawhsak tangtang a, i thugen hong ngaihsak tangtang mimal khat kimciat tungah lungdam ing ei maw. Tua bek tham lo in ah like, comment hong piaksak a kipan, hong piaksak nai lote in zong nong na piaksak un la, i channel subscribe nong na bawlsak hamtang un ci-in ah hih mun panin ah hong ngen nuam ing ei. Khai le guai, tu-in a patna penpen a bang hiam cih leh Iran buaina tawmkhat simpak ni maw. Iran lungphona hangin ah a si mipi pen 5000 val ta hi ci maw. Iran gam lungphona tawh kisai-in a si mi 5000 val khin ta hi ci-in human rights activist ten ah genkhia uh hi. December kha tawp lam pan lungphonate hoihtakin a en cik gige US gam a om Human Rights Activist News Agency, HRANA ten ah a kaihkhop uh ciaptehna dungzui le January kha 23 ni zan ciangciangin a si mi 5002 pha ta hi. Sihna a pianna thu tuamtuamte lakah a tamzaw pen galkap le palik ten hiam tawh a dalna uh a thuak zo lo lungpho mipite ahi uh hi. Lungphona a khauh semsem ciangin Iran kumpi in gam sungah internet kal nih sung khakcip a, tua hun sungin thahna thute a khauh mahmah hi ci-in HRANA in gen hi. HRANA ciaptehna ah lungpho mi 4714, naupang kumcing lo 42, galkap le palik 207 le lungphona ah a kihel lo napi-in buaina hangin a si mi 39 ci-in khenkhia uh hi. Tua banah a si ci-in a kigen mi 9787 te thu, tua banah a si ci-in a kigen mi 9787 te thu zong sit laitak uh hi. Iran thuneiten lungphona tawh kisai-in mi 27000 khawng man khin uh hi. Iran kumpi in hih lungphonate pen gamsung buaina ci-in minvawh a, mi 3117 si hi ci-in tangko uh hi. Ahi zongin thukanten a taktakah tua sangin a si a liam tamzaw ding hi ci-in gen uh hi. Norway gam a om NGO khat ahi Iran Human Rights IHR ten lungphona sungah a si mi 3428 ciaptehna nei uh hi. Iran gamah January kha ni 23 ni dong internet kikhakcip hi. US President Donald Trump in Zomi khat official takin laikhak. Pu Trump in White House pan official takin lai hong khak hi ci-in ah ama Facebook tung panin ah hong tenkhia hi. Pu Trump in nung kha lamah ka laikhak White House email tawh official takin hong thuk kik hi. TPS tawh a om Kawlgam mite ading thumna ngetna Pu Trump tungah White House pan ka email tawh tua ka khak khit zawh asylum seekers te tampi interview sam kik uh a, TPS vai zong khaktannate tu ciang dong thuthak kiza kik nawn lo phot ahih manin a hoih dingin lamen ing. Pu Trump bek hi loin ama zi First Lady in zong kei le ka innkuanpihte thupha wish hong paih lai ahih manin ka lungdam sawnsawn hi. USA a om Kawlgam mite mailam ding vai bel hong hoih toto kha ding hi ci-in ah lamen ing. Theih dingah USA President khat in official taka mipite laikhak kik cih pen hamsa mahmah hi. Tua sungah kei leltak laikhak hong thuk kik ka lungdam. Pu Trump aw, hih bang ciang lah na ithuai mawk cia ci-in ah ama Facebook tung panin ah, Thawnpi Facebook tung panin ah hong tinkhia hi. Galkap ukna ding kiginkholhna a kineihna ah Mugoh khua ah galvan lian kia-in khuami thum si. Ukna nasepte patkik nadingin SAC galkap kalsuanpih commission nuai-a nasemte a tun ni lianin amau ukna nasepna zumpi le palik zum gei-ah galvan lian kia-in puakkham a pasal thum si hi. Tua puakkhapna sungah kum 30 le kum 50 kikal a pha tua khua a om pasalte si a, pasal khat liam hi ci-in khuamite in gen hi. Mugoh khua pan tai 3 khawng a gamlatna ah Amyotha Nyunt Asoya NUG nuai-a galkapte in mun la-in SAC galkapte do uh hi. Khuasung galkapte in zong kap kik uh a, tua hangin a khuamite liamin si hi. Mugoh le saklam Mumei khua kikala om khuate ah SAC galkapte le KIA, AA, ABSDF, PDF pawlte kikalah kidona om suak a, tuni zingsangin vanlam pan thaukapna zong om hi ci-in kiza hi. Mumei khua ah SAC galkap nasemte hong tung nai lo uh a, galkap nasemte a tunna Mugoh khua zong kidona om den ahih ciangin ukna nasepte kiciantakin sem thei nai lo ci uh hi. Mindong khuapi sungah SAC galkapte in galkuanin innte mei tawh hal uh. January 24, Makui gam Mindong khuapi sunga khuate SAC galkapte in galkuanin mei tawh hal uh hi ci-in thuzakna kinei hi. January kha 21 ni-in Mindong khuapi pan a pusuak SAC galkapte in khuapi a nung lama om khuate luhin mei tawh hal uh hi ci-in khuamite in gen uh hi. January kha 22 in Thanlipin khua tung uh a, tua khua mei tawh hal uh hi. Thanlipi pan Piang khua ah lutin tua lai-ah giak uh hi. Tua khit ciangin January 22 ni zingsang nai 6 in Watkaw khua lutin mei tawh hal uh hi ci-in Mindong khuapi thuzakna khat in gen hi. Galkapten mei tawh a hal khuate ah mi zaval om a, khuamite a tai kul hi ci-in kigen beh hi. Mindong khuapi ah SAC galkapte vaihawm kiteelna pen January kha 11 ni-in kinei a, kiteelna bawmte Tayet khuapi lam a pua SAC galkapte kidona na tuak uh hi. Tua hangin Mindong le Tayet lampi tunga om Taphangkai khua le Pazinda khua a innte SAC galkapte in mei tawh a hal uh ahi hi. Chin gam Hluttaw hon kik nading galkap thuneite kiging. January kha 24 ni SAC galkap thuneite seh Chin gam Chief Minister Dr. Wong Shun Thang le gamsung ministerte pen January kha 23 nitak lamin Halkha khuapi ah Chin gam Hluttaw zum ah va hawh uh a, Hluttaw zum hon kik nading kiginkholhnate va sit uh hi. Hluttaw zum Director U Zaw Nai Nei in Hluttaw kikhopna khan, Hluttaw Chairman le Vice Chairman zum khante, vaihawmna zum khante le Chin gam Hluttaw neihsa Mantha Guest House kiginkholhnate va lak a, a kisamte va gen hi ci-in galkap thuneite nuai-a thuzakna minister zum pan January kha 24 ni-in suaksak uh hi. Tua khit ciangin Chief Minister in Halkha District zumpi tual sungah 79 veina Pyidaungsu Ni Union Day pawi le 78 veina Chin National Day pawi bawl nading kiginkholhnate zong va sit hi ci-in SAC galkap thuneite nuai-a thuzakna minister zum pan suaksak uh hi. December kha 28 ni-a Chin gam Hakha le Tedim khuapi sunga a kinei kiteelna election ah Hluttaw mun a ding a gualzo mi 11te min pen January kha ni 5 ni-in galkap thuneite nuai-a Union Election Commission, UEC in tangko khia hi. Chin gam Hluttaw mun a ding a gualzo mi 11te lakah USDP pan mi guk, Zomi National Party pan mi li le Chin New City Congress, CNC pan mi khat ahi uh hi. SAC galkap makaipi Senior General Min Aung Hlaing in hong tung ding March kha sungah Hluttaw sam dinga a gualzo partyte tungah thuneihna ap ding hi ci-in genkhia hi. SAC galkap thuneite vaihawm 2025 party kigawm kiteelna ah a gualzo Chin gam Hluttaw palai mi 11 le galkap palai mi gukte kihel ding Chin gam Hluttaw pen March kha sungah kinei ding ahi hi. Minchian ah ni khat sung kidona nih vei piang, lang nih tuak a si a liam om. January kha 24, Mandalay gam Minchian khuapi sungah ni khat sung kidona nih vei piang a, lang nih tuakin a liam le si om hi. SAC galkapte galvan khenkhat laksak uh hi ci-in Minchian Black Tiger, MBT makaipi Bu Maih Khe in gen hi. A beisa January kha 20 zingsang nai 7 khawngin Minchian le Nathuaji kikalah kidona kipan a, nitak nai 6 mateng kidona khauh mahmah hi ci-in Minchian Black Tiger, MBT in gen hi. Galkapte in vanleng jet fighter khat vei, Mi-35 khat vei tawh hong huh a, SAC galkap lam pan mi sagih si-in mi tampi liam uh hi ci-in Minchian Black Tiger, MBT in gen beh hi. Tua SAC galkapte tung pan galvan khenkhat le a kisam van khenkhat laksak uh hi ci-in MBT in gen beh hi. Tua ni zingsang nai 8 khawngin Minchian khang lama om Patta khua le Li Eih Tan khua kikal ah SAC galkapte tawh nai khat khawng kido uh a, SAC galkap bu khat kihel in SAC galkap khenkhat si le liam uh hi ci-in MBT in suaksak leuleu hi. Hih kidona sungah galkap lam pan 10 val si le liam uh a, MBT lam pan galkap nih si in 14 liam uh hi ci-in Minchen Black Tiger MBT makaipi Bu Maih Khe in gen hi. MBT galkap nihte lakah khat pen Pata kidona ah sniper tawh kikapna hangin a si ahi hi. A dang khat pen Minchen nisuahna lam kidona ah bom tawh a kikapna hangin a si hi ci-in Bu Maih Khe in gen hi. SAC galkap lam pan a si le a liamte pen People Spring Luthu Nui U in kiciantakin khensat thei nai lo ci hi. Australia a om Kawlgam mite in galkap kiteelna langpan lungphona nei leuleu. January kha 25 Australia gam a om Kawlgam vai ah a thahat mite in Canberra khuapi a om galkap kivaipuakna embassy mai ah galkap kiteelna langpanna tuni January kha 25 ni-in nei uh hi. Hih galkap kiteelna langpanna pen CRPH NUG Support Group Australia makaihna tawh kibawl hi a, Australia gam a NUG palai Dr. Tun Aung Swe le Teusawng Min Maung Kwin Melbourne, Canberra khuapi tuamtuam pan Kawlgam vai ah a thahat mipite kihel uh hi ci-in kiza hi. Australia gam a om Kawlgam vai ah a thahat mipite in galkap kiteelna langpanna pen December kha 28 ni khatveina, January kha 11 ni nihveina le January kha 25 ni tuni a thumveina ci-in a zomzom in langpan lungphona a nei uh hi. Galkap kiteelna pen thuneihna lakna khatvei bawl leuleuna hi ci-in Karen khangno kipawlna in genkhia hi. January kha 25 ni thuneihna a la SAC galkapte in a bawl kiteelna pen mipite khemna hi a, thuneihna lakna khatvei bawl leuleuna hi ci-in Karen khangno kipawlna KYO thugen palai Saw E The Ku in gen hi. KYO in KNU thuneihna gam sungah tualsuak mipite tawh kithuah in SAC galkap kivaipuakna, kiteelna langpanna, lungphonate a zomzom in a bawlna uh tawh kisai in hih bangin a gen uh ahi hi. Hih kiteelna pen bangmah in i sang kei hi cih a tawp dong i lungphona i lahna ahi hi. Hih SAC galkap migilote in a bawl kiteelna zuau pen bang munah bawlbawl mah le i langpan den ding hi cih thusuah i pia nuam hi ci-in Saw E The Ku in SAC galkap kiteelna langpanna tawh kisai in hih bangin a gen hi. Kawlgam ah galkap thuneite in thuneihna lakna tamveipi bawl khin uh a, tua a bawl laitak uh 2025, 2026 kiteelna zuau zong thuneihna lakah khatvei bawl leuleuna mah ahi hi ci-in Saw E The Ku in gen hi. Hih pen mipite tungah thuzawhna, thuneihna lakna khat hi ci-in i mu hi. Tua galkapte pen amau gampua pusuah nading lampi zongin mipite khemna tawh thuneihna a la leuleu uh ahi hi ci-in Saw E The Ku in hih bangin a gen ve hi. KYO le KNU gam tuamtuam pan tualsuak mipite in SAC galkap kiteelna langpanna lungphonate a zomzom in bawl uh hi ci-in KYO in January kha 25 ni-in suaksak hi. Tua mah bangin KNU Pha-an District ah SAC galkap kiteelna langpanna limte zong kisuaksak hi. Hih lungphonate pen January kha 24 ni le a beisa nite sungah a bawl uh ahi hi ci-in Saw E The Ku in gen ve hi. Pha-an District lungphona ah tangthu sungah mawhnei i hih loh nadingin kiteelna zuau langpan ni. SAC galkapte in kiteelna bawl theihna thuneihna nei lo, thukhun tawh a kalsuan lo kiteelna zuau mipi tha tawh nial ni. No votes for violence, no seat for soldiers. Kiteelna zuau nial in federal lampi ah hangsan takin kalsuan ni cih thupiate tawh lungpho uh hi. SAC galkap kiteelna langpanna lungphonate KNU gam sungah mipi tul tampi kihel in bawl uh hi. Monywa le Sagaing khuapi sungah galkap sep nading khangno 150 val man uh. January kha 25 ni Sagaing gam Monywa le Sagaing khuapi sungah galkap sep nading khangno 150 val galkapten man uh hi cih mat a om khangnote innkuanpih le tualsung mipiten Yangon Khit Thit thuzakna ah gen uh hi. January kha 20 ni-in Monywa khuapi sungah SAC galkap migiloten galkap sepna Batch 22 ading mawtawte tawh ni khat sungin khangno 50 val man uh a, a nunglam galkap zumpi ah puak uh hi. Mat a omte pen kum 25 le kum 35 kikal pasalte ahi uh hi. Galkapten ni khat sungin khangno 50 val man uh hi. Nitak lam nai 4 khit pan kipanin man uh hi. Monywa khuapi sungah lamtuahna tengah mawtaw tawh kualin man uh a, lamgei ah mawtaw khawlsakin a man uh ahi hi. Mawtaw tungah a tuang khangnote le nasepna pan a ciah khangnote zong man uh hi. Mat a om khangnote pen amau innkuanpihte tawh kimuhna phal lo uh a, sum tawh tat ding zong galkapten sang lo uh hi. Tua a mat uh khangno 50 valte pen a nunglam galkap zumpi sungah puak pah uh hi ci-in mat a om khangno khat i innkuanpihten gen uh hi. Tua mah bangin Sakai gam Sakai khuapi sungah SAC galkap migiloten ni 6 sungin khangno 100 val man uh hi ci-in tualsung mipiten Yangon Khit Thit thuzakna ah gen uh hi. January kha 14 pan January kha 19 ni kikal Sakai khuapi sungah veng tuamtuam le lamtuahnate ah khangnote man uh hi. Mat a om khangnote pen Sakai khuapi sunga Myanmar palik zumah khum uh hi. SAC galkap migiloten 2024 April kha pan kipanin galkap sep nading sinnate khasimin bawl uh a, a hong tung ding February kha sungah zong batch 22 sinna kipan ding uh ahi hi. Kitelna pen gam tuamtuamten thukimpih le thukimpih loh vai ka tel kei uh hi ci-in galkap makaipan gen. January kha 25, kitelna pen gam tuamtuamten thukimpih le thukimpih loh vai ka tel kei uh hi ci-in galkap SSC makaipan January kha 25 ni-in Mandalay khuapi sungah kitelna munte a va etkik laitakin gen hi. Gamdangten thukimpih le thukimpih loh vai ka tel kei uh hi. Mipiten me vote a piakna uh ka thukimpih ding uh a, hih bangmahin paisuak ding hi hang ci-in galkap makaipan gen hi. Me vote hong pia lote pen amau deih mi a kihel loh hang le bitna security hangin kitelna mun hong pai zo lote hi uh hi ci-in galkap makaipan gen beh hi. Galkapte kitelna pen ASEAN ten thukimpih lo ding uh hi ci-in Malaysia gamgivai makaipa Foreign Minister in a beisa lai-in gen khin a, tua mah bangin ASEAN Chairman ahi Philippines gam pan Kawlgam vai ading ASEAN palai Special Envoy ahi Philippines gamgivai makaipa in zong galkapte kitelna thukimpih lo hi ci-in Reuters thuthangah kihona ah gen hi. Galkapten bel amau bawl kitelna pen gam tuamtuamten thukimpih lo mah le poisa lo uh hi. Kitelna pen Kawlgam mipite ading hi a, gam tuamtuamte lungkim le lungkim loh vai thupi lo hi ci-in galkap lam thugen theihna a nei ahi Major General Zaw Min Tun in a beisa December kha sungin gen khin hi. Mipiten NLD party a kitelna uh 2020 kitelnapi pen galkapten me vote khemna om hi ci-in thukimpih loin lungkim lohna a bawl uh ahi hi. Tua khit kum 5 khit ciang galkapten kitelna pen khen thum in khenin bawl uh hi. Gam tuamtuam le galkap langpangten galkapte kitelna pen galkapte thapiak USDP party bekin a zawh nading a kibawl a taktak hi lo fake kitelna hi ci-in genkhia uh hi. ဘယ်လိုများ မျှော်မှန်းထားလဲရှင်။ မြန်မာနိုင်ငံက ကျွန်တော်တို့က နဂိုတည်းက ပြည်သူကရွေးချယ်တဲ့ ပါတီစုံဒီမိုကရေစီစနစ်ကို သွားဖို့ ရည်ရွယ်ပြီး လုပ်ခဲ့တာ။ ဒီတိုင်းပဲ သွားရမှာ။ ပြည်သူကရွေးချယ်တဲ့လမ်း။ ကျွန်တော်တို့ရွေးတာမဟုတ်၊ ပြည်သူကရွေးတဲ့လမ်း။ ကျွန်တော်တို့လည်း ပြည်သူတွေရဲ့အစိတ်အပိုင်း၊ ကျွန်တော်တို့လည်း ဒီဟာထောက်ခံတယ်။ ဒီတိုင်းပဲ ပါတီစုံဒီမိုကရေစီစနစ်တိုင်းပဲ ကျွန်တော်သွားမယ်။ အနာဂတ်မှာ ကျွန်တော်သွားပါမယ်။ တချို့ပြောတာပေါ့နော်၊ ဒီပေါ့ တပ်ကနေပြီးတော့ တပ်ကိုထောက်ခံတဲ့ USDP ပါတီက အနိုင်ရတော့မယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဆိုပြီးတော့ တချို့ ဒီ UN expert တွေက ပြောတာပေါ့နော်၊ ဒါကို အသိအမှတ်မပြုဖို့ ဘာညာဆိုပြီးတော့ ပြောတာရှိပါတယ်ရှင်။ ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရော ဘာများပြောချင်ပါလဲ။ ပြည်သူက သူတို့ မြန်မာပြည်ထဲမှာနေတဲ့ ပြည်သူတွေ မဲပေးတာလေ။ သူတို့အပြင်ကလူတွေ မဲပေးတာမဟုတ်ဘူး။ မြန်မာပြည်ထဲကနေတဲ့ ပြည်သူတွေ မဲပေးတာ။ သူတို့ ဘယ်သူပဲ ထောက်ခံထောက်ခံပေါ့။ ကြိုက်တာ ထောက်ခံလို့ရတယ်။ လာပေးတဲ့လူတွေက သူတို့ထောက်ခံချင်တဲ့လူတွေပါလို့ မဲလာပေးတာပေါ့။ သူတို့ထောက်ခံချင်တဲ့လူတွေက မပါဘူးဆိုရင် သူမဲလာပေးမှာမဟုတ်ဘူး။ ဒါ မဲလာမပေးခြင်းမှာ နှစ်မျိုးရှိတယ်။ တစ်ပိုင်းကတော့ သူတို့ထောက်ခံချင်တဲ့လူတွေ မပါလို့ မဲလာမပေးတာ။ တစ်ပိုင်းကတော့ သူတို့လုံခြုံမှုအရ လာမပေးတာရှိတယ်။ လုံခြုံမှုဆိုတာ လာဖို့ပြုဖို့ အခက်အခဲရှိလို့။ မဲပေးတဲ့လူတွေကကျတော့ သူတို့ထောက်ခံတဲ့လူတွေရှိလို့ လာမဲပေးတာပေါ့။ အဲ့ဒီမှာ ခုနပြောတဲ့ ခင်ဗျားပြောတဲ့ ပြည်ခိုင်ဖြိုးပါတီလည်းပါတယ်၊ တခြား PPP ပါတီ၊ PP ပါတီလည်းပါတယ်၊ ကျားဖြူပါတီလည်းပါတယ်၊ ပါတီစုံပါတယ်။ ဒါကြောင့်လည်း မဲပေးတဲ့စာရင်းတွေ ကျွန်တော်ထုတ်ပြန်ပေးပါတယ်။ အဲ့ဒါ သူတို့လွတ်လပ်မဲပေးတာပဲ မဟုတ်လား။ အဲ့တော့ ဒါကို နိုင်ငံခြားအသိအမှတ်ပြုတာ မပြုတာ ကျွန်တော်တို့နားမလည်ဘူး။ ပြည်သူမှာမဲပေးတာ ကျွန်တော်အသိအမှတ်ပြုတယ်။ ဒီလိုပဲသွားမှာ။ ဟုတ်ကဲ့။ ဟို နောက်တက်လာတဲ့အစိုးရအဖွဲ့မှာရော ဟို တက်ချုပ်ကြီးအနေနဲ့ ဟို ဆက်ပြီးတော့ပါဖို့ရော ကျွန်တော်တော့ ဘာမှပြောလို့မရသေးဘူးလေ။ ဘာလို့ဆိုတော့ ဒါတွေက လွှတ်တော်ခေါ်မှ လွှတ်တော်မှာ သူတို့ရွေးချယ်တဲ့နည်းလမ်းတွေ ဘာတွေရှိပါတယ်။ ဒီလိုရှိပါတယ်။ ဟို နောက်ဆုံးနေ့လည်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့လေ၊ ဟုတ်ကဲ့၊ ဟို ဒီပေါ့တော့ လာမယ့်အစိုးရအသစ်အတွက်ကော ဟို ဘာများပြောချင်တာများရှိမလဲရှင်။ သူတို့က တိုင်းပြည်ကောင်းအောင်လုပ်ရမှာပေါ့ဗျာ။ အစိုးရတက်တက် တိုင်းပြည်ကောင်းဖို့၊ ပြည်သူလူထုရဲ့အကျိုးစီးပွားဖော်ဆောင်ပေးဖို့၊ တိုင်းပြည်တိုးတက်အောင်ဆောင်ရွက်ပေးဖို့၊ တိုင်းပြည်အေးချမ်းအောင်ဆောင်ရွက်ပေးဖို့၊ ကမ္ဘာနဲ့ရင်ဘောင်တန်းနိုင်အောင်လုပ်ပေးဖို့ အစိုးရတရားတော့တာဝန်ရှိတာ။ ဒါကိုကျွန်တော်ရအောင်ကြိုးစားမှာ။ ပြည်သူကလည်းပါဖို့လိုတယ်။ အစိုးရတွေဦးဆောင်လို့မရဘူး။ အစိုးရတော့ရည်မှန်းချက်ထားပြီးလုပ်မှာ။ သို့သော်ပြည်သူကမပါဘဲနေတော့ ပြည်သူပါအောင်လည်းကျွန်တော်တို့အစိုးရလုပ်ရမှာပေါ့။ ပြည်သူကလည်းပါဖို့လည်းလိုတယ်။ ကျွန်တော်တို့ဒီမိုကရေစီသွားချင်တယ်၊ ဘာမှမဟုတ်တယ် တောင်းဆိုပေမဲ့လည်း ပြည်သူမပါဘဲနဲ့ဘယ်လိုမှမဖြစ်နဲ့။ ပြည်သူပါမှဖြစ်မှာ။ ဒါပြည်သူကလည်းအရေးကြီးပါတယ်။ ဟို အခက်အခဲတွေအများကြီးရဲ့ နောက်ဆုံးနေ့လည်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့လေ၊ ဟို နိုင်ငံတကာနဲ့ ဒီမြန်မာပြည်သူတွေရော ဘာများ message ပါချင်တာရှိမလဲရှင်။ ပြည်သူတွေ ဟို တိုင်းပြည်ကောင်းအောင်လုပ်ကြဖို့ပေါ့ဗျာ။ အမြင်ကျယ်ဖို့ပေါ့ဗျာ။ ဒါတော့ပြောချင်တာ။ နိုင်ငံတကာလည်း မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ပြည်တွင်းအခြေအနေအမှန်သိဖို့လည်းလိုတာပေါ့။ အခုမြန်မာနိုင်ငံကိုလာတဲ့နိုင်ငံခြား ကျွန်တော်တို့တာဝန်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလာရင် သူတို့အပြင်မှာကြားတာနဲ့ မြန်မာနိုင်ငံဖြစ်ပျက်နေတဲ့အခြေအနေတခြားစီပဲလို့ပြောတယ်။ လူတိုင်းဒီပါလို့အတိုင်းပြောတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့မှာ ဒီကောလာဟလနဲ့ ဒီမီဒီယာကနေပြီးတော့လုပ်နေတဲ့ဟာတွေ ပြည်သူတိုင်းပြည်ကခံနေရတာပေါ့။ တကယ်တော့ ကျွန်တော်တို့မှာ တကယ်အခွင့်အရေးတွေအများကြီးရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီအခွင့်အရေးအသုံးချနိုင်မယ်ဆို တိုင်းပြည်တိုးတိုးတက်တယ်။ ကျွန်တော်ပြောရဲပါတယ်။ 2010 ဦးသိန်းစိန်အစိုးရလိုမျိုး ကျွန်တော်တို့ဖြစ်နိုင်ပါမလားခင်ဗျာ။ ဘယ်လိုဦးသိန်းစိန်။ 2010 တုန်းက USDP အစိုးရတက်ခဲ့တယ်။ တော်တော်လေးပြည်သူနှစ်သက်ခဲ့တယ်။ အခု 2025 တက်လာမယ့်အစိုးရကိုရော အဲ့လိုမျှော်လင့်လို့ရမလား။ အခုအနိုင်ရတဲ့ပါတီနဲ့သူ့ကိုပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ပေးမဲ့ ဟို အခြေအနေပတ်ဝန်းကျင်လေးပေါ်မှာမူတည်လိမ့်မယ်။ သူပတ်ဝန်းကျင် ဟုတ်လား။ အဲ့ဦးသိန်းစိန်သမ္မတကြီးတာဝန်ယူတဲ့အချိန်တုန်းက သူတို့လုပ်တာလည်းလုပ်တယ်။ ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်ကလည်း ဟိုပေါ့ အတိုက်ခံတွေရှိတယ်။ အတိုက်ခံတွေ အဲ့အတိုက်ခံတွေက တိုင်းပြည်ကိုကောင်းအောင်လုပ်ဖို့တဲ့သွားတယ်ဆိုရင်တော့တစ်မျိုးပေါ့။ တိုင်းပြည်ကောင်းဖို့နဲ့ ဒီအနှုတ်လက္ခဏာဆောင်အောင်သွားလုပ်တယ်ဆိုရင်တော့ နည်းနည်းခက်တော့ခက်မယ်။ အဲ့ဒါဘယ်အစိုးရတက်တယ် ဒါတော့။ ဟုတ်ကဲ့။ ဘယ်အစိုးရတက်တယ်။ စိန်ခေါ်မှုချင်းကတော့မတူဘူးပေါ့။ အဲ့အခင်းချင်းကတော့တော်တော်လေး ဟို သပ်သပ်ရပ်ရပ်ရှိခဲ့တယ်။ အခုအခင်းချင်းကတော်တော်လေး ဖရိုဖရဲနိုင်နေတာကို ဟို ထိန်းသိမ်းရမှာဆိုတော့လေ ပိုပြီးတော့ခက်မလား။ ဖရိုဖရဲဆိုတာ ဒီတည်ငြိမ်အေးချမ်းမှုမရှိ။ မှန်ပါတယ်။ ဒါတော့မှန်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့။ အမြင်ကျယ်ဖို့ ဒါကြောင့်ခုနပြောတဲ့ တိုင်းပြည်မြင်ကျယ်ဖို့လိုတယ် ကျွန်တော်ပြောတာ။ မြင်ကျယ်ဖို့လိုတာ။ ဟုတ်ပြီ။ ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကဲ ကောင်းပြီ ကောင်းပြီ။ I news kaikhop hong ngaihsak a thang pia mimal khat kim ciat tungah lungdam ing. Next video ah kimu kik ni.